Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Yang Paung. Ke Sekarang kita review satu persatu yuk motornya. Kalau kalian pilih yang mana? Revo 2 silinder, karbu dibikin satu, busi ada dua ya, kiri kanan. Nah, takutnya nanti banyak yang nanyain kok 2 silinder satu busi sih. Nah, kembali ke sebelahnya. Ini ada Jupiter 2 silinder juga, 2 busi juga, satu kiri, satu lagi di kanan. Karbu tetap dibikin satu. Kita geser lagi ke sebelahnya. Nah, ini nih yang lagi viral, kok 3 silinder satu busi. Saya jelasin lagi. Di sini 3 silinder nggak satu busi, tapi udah pakai 3 busi juga dong pastinya. Ya. Di mana aja sih businya? Yuk. Nah, yang satu di sini, satu lagi di atas, satu lagi juga di atas lagi tuh di ujung. Nah, oke. Jadi nggak mungkin dong masa 3 silinder satu busi. Gimana cara pengapiannya? Oke. Nanti kita cek satu persatu suaranya ya. Ini unitnya pada butut sih. Tapi suaranya gahar banget, bro. Nanti kita coba dari Honda Revo dulu ya. Sekarang kita tes dari Honda Revo dulu. Kalau ini masih di selah, starternya belum di setel lagi kabelnya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mati, kita salah lagi deh. Oke, cukup ya. Sekarang kita matiin. Sekarang kita ke Jupiter, lihat indikator nyala, ini starter nyala. Ini lebih smooth suaranya, lebih padat kayaknya. Sekarang kita ke bebek 3 silinder ini. Ini basic Honda Star ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, suaranya lebih gahar.
3 silinder, itu 2 silinder, Ono 2 silinder juga. Oke, kita coba nyalain bareng-bareng ya semuanya. Mulai dari Revo dulu deh. Sekarang ke Jupiter ya. Sekarang ke Grand. Pilih mana ayo? Sekarang kita cobain satu persatu yuk. Kita cobain dari Honda Revo dulu, yang 2 silinder. Oke. Sekarang Jupiter Z 2 silinder juga. Sekarang bebek 3 silinder.